Ҫулсерен юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗнче юсанмалли учрежденисенче ӗҫлекенсем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн пирӗн Шупашкарти пӗрремӗш следстви изоляторӗнче пулса курма тӳр килчӗ. Читлӗхри пурнӑҫ пирки малалла тӗплӗнрех. Шупашкарти следстви изоляторӗ – авалхи юсанмалли учреждени. Юнашар вырнаҫнӑ Введени чиркӗвӗ те унран ҫамрӑкрах. 300 ҫул ытла вӑл хӑй тивӗҫне туллин пурнӑҫлать. Сӑмах-юмах тӑрӑх хӑй вӑхӑтӗнче кунта Степан Разин та пулнӑ. Атӑл ҫыранӗнчен тӳрех тӗрмене хӑпармалли ҫӗр айӗнчи ҫул паянхи кун та сыхланса юлнӑ. Баржӑпа саккуна пӑснӑ ҫынсене илсе килнӗ, вӗсене тӳрех ҫак ҫулпа тӗрмене илсе кӗме меллӗ пулнӑ. Мы как раз находимся. Эпир халӗ шӑпах ҫак ҫӗр айӗнчи пӳлӗмре тӑратпӑр. Вӑл ҫав тери ҫирӗп. Ӑна кирпӗчрен цемент хутӑшӗсӗрех купаланӑ. Йывӑр тимӗр алӑксем хыҫӗнче вырнаҫнӑ корпуссем те ҫӗршер ҫул ытла лараҫҫӗ. Шалта вара пӗтӗмпех паянхи кунпа килӗшсе тӑрать. Саккуна пӑсма пултарнисене вӑхӑтлӑха тытакан пӳлӗмсенче ҫутӑ, таса. Вырӑн ҫивиттисем те кӳр пек шурӑ. Юнашарах вулавӑшпа кӗлӗ вуламалли пӳлӗм вырнаҫнӑ. Йӗркене пӑсма пултарнӑ ҫынсем читлӗхре пулин те хӑтлӑхсӑр мар. Йӗплӗ пралук ку енӗпе лекнисене ҫывӑх ҫыннисем пӑрахмаҫҫӗ. Кучченеҫ е тепӗр майлӑ каласан передача илсе килсех тӑраҫҫӗ. Татьяна Иванова аслӑ прапорщик шӑпах вӗсене йышӑнаканни. Эпӗ кунта 12-мӗш ҫул ӗҫлетӗп. Веҫех йӗркеллӗ, анчах чееленсе юраман япаласене паракансем те тӗл пулаҫҫӗ. Кофе тесе ҫӗпре илсе килекенсем те, пушмак ӑшне кӗсье телефонӗ чикме хӑтланакансене те асӑрхама пулать. Паллах, кун пек тӗслӗхсене ҫийӗнчех тупса палӑртаҫҫӗ. Татьяна Иванова пытармасть, паян передачӑпа килекенсен шучӗ сахалланса пырать. Ҫак вара вӑхӑтлӑха хупса усракансен шучӗ чакнипе те ҫыхӑннӑ. Кунта тӑрӑшакансен ӗҫне вара пӗрре те ҫӑмӑл тееймӗн. Йӗркене сыхланисӗр пуҫне вӗсен йывӑр шӑпаллӑ ҫынсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса хутшӑнма, пурнӑҫра вӗсене тӳрӗ ҫул ҫине тӑма пулӑшма тивет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Сергей Адушкин.